Bom dia, señór Jenerál Diable. Oi. Oi, pessoal, liuhusi kaza. Ha'u mai enkontru para halo briefing ba be últimu be saida, últimu be preparativus be serimónia 20 de agosto iha Matebian nian. Ao mesmo tempo, ha'u mós mai para hanesan informa kona-ba prosesu tranzisaun ne'ebé ha'u hala'o hela, la'o hela iha instituisaun F-FDTL, ou depois, ou mós kontinuasaun be prosesu sira be iha Matebian nian ne'e, ita sei halo iha fronteira, rejiaun fronteira, ne'e dentro do âmbito de rekonsiliasaun nasionál, dimensaun esterna ou interna. Ne'ebé iha dimensaun esterna ne'e interna nian mak ita halo iha Matebian, ita sei halo iha fronteira Ramelau, ida be esterna mak ita sei halo iha Manuboia Loihunu ne'ebá. Ne'ebé ha'u husu apoiu tomak, apoiu tomak no totál husi Komandu Primeiru-Ministru, nu'udar Komandante-em-Xefe, nu'udar harii nasaun ida-ne'e, ya, ida-ne'e be istória na'in, ne'ebé envolve sira-nia, ou prezidente nia apoiu, sira tenke ser reforsa nia apoiu 100% para halo iha faze de tranzisaun ne'ebé ami halo hela ba jerasaun de sira tuirmai. Hato'o ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru hatán ba iha. Oh, nia hatán, nia simu. Mas ha'u preokupa nia, ita-nia saúde, nia mós fraku, mas nia ne'e, ita labele duvida nia apoiu kona-ba ida-ne'e. Konvida mós Primeiru-Ministru atu partisipa iha tinan 59, ya. Ha'u nia bá, mas problema mós nia ajenda okupadu. Ne'ebé ha'u dehan ba, se nia bá, entaun nia pezu liu. Mas ita mós labele, oras ke nia hanesan nia katuas, nia kostela mós la di'ak, depois agora enkontru CPLP nian, jantar, depois orsamentu, depois ho tan be Primeiru-Ministru Defeza Xina nian mai, ami-nia ministru la iha, ne'ebé ohin ha'u mós loloos partisipa ida-ne'e, mas ha'u mós husu ona autorizasaun, koñesimentu katak ha'u la partisipa prosesu ne'e, to'o ne'e, ha'u-nia vise-xefe Estadu-Maiór Jenerál, ou entaun ofisiál subalternu mak reprezenta ha'u. Ita ho komemorasaun tinan 59, ita preparasaun para bainaka importante husi nasaun. Bainaka importante sira husi be ha'u-nia xefe Estadu-Maiór Jenerál nian, mai xefe do Estadu-Maiór Jenerál Malázia, mak mai ha'u-nia delegasaun kompletu. Portugal mai nia reprezentasaun de'it, Austrália mai nia reprezentasaun de'it, Nova Zelándia mai nia reprezentasaun de'it, Kanadá mai nia reprezentasaun de'it, Indonézia mai nia reprezentasaun de'it, ne'ebé Estadus Unidus da Amérika ninia reprezentasaun de'it mai, sira hotu sei bá partisipa, sira hotu sei bá aloja iha Baucau, só hanesan Malázia nian maka mai aloja nian maka dadeer-saan dia 19 mak dia 20 mak nia bá, Indonézia nian maka mai aloja ne'e Dili, depois bá direta de'it serimónia iha Matebian. Ho partisipasaun sira-ne'e, hatudu saida ba Timor-Leste? Ho ita konvida sira mai, tanba sira ita-nia parseiru dezenvolvimentu. Parseiru dezenvolvimentu ne'ebé ita-nia forsa sira harii to'o ne'ebá, i parte husi setór hotu-hotu sira-nia apoiu ne'ebé fó ba ita. Mas ita konvida sira mai para sira testemuña ba ita-nia atu istóriku, atu kulturál, atu tradisionál. Além de ida-ne'e, ita lori konvida mai ita-nia foho sira lulik ne'e, ita-nia istória tanba ha'u husi foho, mai ita-nia lendária foho sira be Matebian, Kabalaki, Ramelau, para sira mai koñese mais um pouco além de ita-nia natureza, i sira testemuña ba ita-nia kompromisu ne'e, kompromisu nu'udar instituisoens Estadu, halo nia kompromisu, nia juramentu para depois kompromete ho ita-nia pás ne'ebé duradouru, ita-nia rekonsiliasaun ida, ho pás ida duradouru iha ita-nia rai Timor-Leste, Timor-Leste.